Ithoballe ntjhanyana o kutsi nna ke o bone. Ithoballe ntjhanyana o kutsi nna ke o bone. Ho ne mme ya rona ewa ke a ipotsa ebe e sa tla phahama, e seng hore se kenya hama empa ha ke kgolwe ke setse ka mama. Ke nnete o re siile ntate, le jwale ithoballe ntjhanyana o kutsi nna ke o bone. Ha ke sheba bokose lena ke tlala ke mehopolo e nyakallisang le qhitisang pelo ya ka madi. Ke utlwa bohloko ha ke sheba bara le ba hao baradi mosa le rodisang ba lebeletse tse ngata. Tata o se ka re lebala le hara mathata, wena o a qobile mara o re hlabile. Ke a tseba ene se ka o rata, le jwale ithoballe ntjhanyana o kutsi nna ke o bone. Modimo o ne a o nehile tsohle empa a nka ya hao neo le karabo pontsheng ya bohle. O ile a o swetsa hoba o di entse a sa o jwetsa. Sena se ne se o ja ke ne ke bona ho thwe se ja monna ha se moqete. Ke a ipotsa le hore ke nnete, bona re bokane se ka mokete. Se ne se o ja se o qetile, le jwale ithoballe ntjhanyana o kutsi nna ke o bone. Modimo ya hae thato o e phethile, bohlokong bo neng bo hoja ho bona o nkile. Ntate ha ke utlwa pina ke swabile hore ntwa ena qetellong eo hlotse. Ke thaba ho bona namang e neng e sotleha e phomotse, le jwale